Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 6 tarík Epril 2017, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. UN e komicon banadde woktot Rohingya ókkol huciyaror sáte hári solon zoruri. Mili ham goron sá Rohingya ókkolottí. Oxford Universityt Rohingya jenosaidor awaz. Nosol hótom karwai Bormat no hoiyé Daw Aung San Suu Kyi ye. Hóboror tofsil. Bormar hókumote UN tehkik komisonore sát no dibo hoileyó Arkanot óiye de insaniyotor hélaf jurum goijjé de asé né nai tehkik gorí sabut tuaibálla komicon uggúa amolot anibar UN insani hókor kounsile toiyari gorédde yián hóbor niyalai diyé. Endilla komicon bandédde yián Arkanot insaniyotor uore jurum goijjé de ítarare tuai nelai fare fán ar jurumor cíkar óiye de ítara niyai faibar hísafe komicon amolot anedde yián European Union e hoiyé. Tehkik komicon íbar komicon membar óibo de ítarare insani hókor kounsilor sordare ektiyar gorí aiyédde haftat amolot ani faribo de yián acá gorér buli UNHRC r torfottí hotá hoibar ijazot asé de íbaye zahér goijjé. Ar UN e komicon bandíbar woktot Rohingyar mamalare tehkik gorár karwai gorédde woktot Rohingyar torfottí honó ekkán nafosón ham gorónottí hári tákon bicí zoruri de endilla bicí hári hári huciyaror sáte akolmondir ham gorón zoruri de yián ektivist ezzonor torfottí hoiyé. Arkanor osol koum Rohingya ókkol azadir sáte azar pabondi, behétor sehétor hédmot nai, talim biddar hásil goríbar mouka homi de yiánor uore dec bidece oñl tuledde etolla Rohingya ókkolor adikarore 1982 decóitta niyom mozin hókumote intezam gorédde yiánot sát di zaibálla hókumote aroz goijjé ar Rohingya tonzim ókkol zin bidecót asé ítarar torfottí yó sát di zaibálla dawot diya zar hoi hóbor ekkán neillé. Hókumot loi fúañti mili kanun mozin hál goríbálla ar hókumote yó furafuri milibó de yiáno zahér goijjé. Endilla zodi óile Rohingya torfottí nizor hók nizor adikar furafuri hásil goríbálla Rohingya tonzim ókkol zedún baár decót edde decór bútore asé, ítara bekkúne mili mocora gorí baade honó ekkán kodom baráibo de yián Rohingyar adikari ekzone hoiyé. Arkanot Rohingyar uore jenosaid soledde yiánor babote aró fakka gorí kobula fán jenosaidor babote buzé de tojrubakar ókkole tadarot goijjé de bicí asé. Zinor mocora ókkol duniyai zaga bozaga soillé de ere Londonot asé de Oxford Universityr mazé hoekbar mocora soillé. Yíayo jenosaidor mamala loi Oxford Universityt hotá soledde ere Londonot asé de Brookor president U Thung King e Rohingya jenosaidor nicán ókkol hissá ókkolor babote buzái diyé. Zere Rohingya besahara ókkol dec bidecót asé de ítarar hár halot, Bormar militariye Rohingyar gura gura bacca ókkol, miyalafuain ókkol ar morotfuain ókkolore hon kisimor rahámot sára zulum goijjé de iíno buzái diyé. Bicí icca Daw Aung San Suu Kyi ye no matedde yiánor uore házir óiye de ítarar torfottí sual ókkol goijjé yiánor juwabot Bormat Rohingya ókkolore jenosaid gorédde ere Daw Aung San Suu Kyi furafuri sát asé. Rohingya wujudore Daw Aung San Suu Kyi ye inkar goijjé ar militari takotwaror monsuba torikare kobul gorí Rohingyare suk bon gorí inkar goijjé de iín edde dec bidecót tadaroti daiyedde emdad ókkolor uore pabondi ar corot ókkol raikké de iín yad gorái diyé. Bormar mazé asolot lidar óiye de Daw Aung San Suu Kyi ye NLD jomhuri hókumot uri baade foillabar BBC re intarviu diyé de ere Bormat nosol hótom karwai óiye de nái buli hoi zahér goijjé. Bormat Rohingya ókkolore zedún ottiyacár goijjé iínor hál niyalaibat Bormat asolot lidar boni táikke de Daw Aung San Suu Kyi r NLD jomhuri hókumot kamiyab no hoi duc di sowal fusár loiyé de yiánor juwabot Bormat honó nosol hótom karwai no buli hoi juwab diyé de. Ar Arkanot decóittar mamala, kemor maincóre górot wafes defaraibar mamala, oinno mamala ókkolore hál gorí zadde yián edde Oktobaror 9 taríkot Arkanot ziyán óiye yíanor ummid nogoijjíl dé yíano zahér goijjé. Ar Arkanot musólmane musólman ókkolóre maredde índilla yó buzáiye. ANIr hóbororé towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.